Apa, apa menawa nénten wani masandekan iriki mamargi. Sadurungé titiang mamargi rika ring Sang Prasida Menak Marwanta. Ngaryanang asané kuasa ing daya. Itu kita. Yéning wénten anak istri rauh iriki ring nika, sira anaké, sira anaké agung. Nggih. Inggih, Palungguh. Yén ada anak istri rauh, Nah, jadi gini, Bi. Kami lah tadi raga berjaga-jaga di sini gitu. Tadi jangan takut, Bi. Artinya untuk beli jatuh ingat tuh, itu jatuh. Untuk beli jatuh itu ada. Patut, patut. Ya, beli mulai jatuh. Jalan terus, jalan terus. Nih, mara ya, Beli. Nih, turané madan pucuk cinta ulang pun tiba, Beli. Rajin raga ngayah riki ring natar karang kepatihan. Ah, ada, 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 Beli. Nih, ada. Sing sopan. Sing sopan, asalné sing kéto. Pang maan masih ngebrasang bayu sing kéto, Beli. Iraga wara apa masebat-sebat, dadi masa pang maan masih maliang-liang sing kéto. Jero lanang kéto napi jero iri. Hei. Sarengane omong kebak iki. Napi mirip Lemah ngigel tindakane ati tayu-tayu. Lemah ngigel tindakane ati tayu-tayu. Tiang suba ngetut di jalan beli. Hei, lawan nih. Ya, ya, lawan, Pak, lawan. Bang Beli. Terus di mutu ketean Beli. Jero anak istri. Nan sapa sira niki jeroné luntang-lantung di tengah alas, peteng dadi-dadi niki. Oh, iya, dadi jeroné. Nah, lebang betul ge, kene kan apa yang ada jeroné? Kira anak lanang makasaran. Iya, boleh, yang bidadari sama disuruh sayang. Hah? Bidadari kenapa dia? Nih. Bidadari, kaget, kaget. Niki ini nak, iraga hidup pada gumi. Kadang-kadang iraga tuyul, kadang-kadang iraga maan, picung, masih bedil-bedil, ini betul, Bi. Jadi, udah dari ini, pokoknya dari soalnya yang bakal tenang sih, gitu. Saja, saja. Nah, inggih, mamitang lugra, mamitang lugra titiang jero anak istri, bang yén dados titiang ngening, sapa sira niki sejatiné jeroné, dados di tengahing alas peteng-peteng kini. Tapi, dereng jeroné puniki ring puri, malemang berbagai, reh niki, madan Puri Agung, madan ini. Gayane subuh beli. Ngaku dedari, jani nakonang, nggih, anake agung, inggih, mamitang lugra titiang. Nénten prasida, jerone tangkil marep ring linggih anake agung, duaning niki anake agung kari sakit sungkan ageng ring purian. Iya, mun jerone tangkil. Tangkil benjangan. Benjangan. Tangkil mriki, pokokne suket, ing petenge mangkin nénten dados tangkil jerone riki. Durung titiang polih tangkil ring Ida Anake Agung, titiang nénten jagi nuan. Jero titiang kari ngaturang ayah, jero. Nah, yén kéné berat, itu alusin suba, bang munyi manis suba. Sing ngerti kena gelem sanget. Yén kénten titiang ngraos, kena karena titiang kasar sareng jeroné, tiang sampun nguningang. Gusti titiang nggih kari sungkan ageng, nénten nyidang niki nrima tamu. Titiang saking Malang Rahayu puniki. Jero, jero. Ini Ida Anake Agung kita. Ya, dia, tuh, jerone jadi nandane. Ini kandang. Ya, jangan. Ya, itu ini, ini, ada bumi peteng, peteng. Ya, undangan jerone tambah. Jero, jero, nah, istri. Budal, budal, pokoknya ada sakit lagi. Sakit sama apa ini, gini? Bertitik ini. Ida Bangkung, Pak Bela Tangkil, Pak Bela Gusti. Sapuniki sampun. Sampun uning sira. Né sing ja tuah ada lén. Sing ada lén. Rarung. Eh, Rarung, mana si buku nyai? Apa nyai sebenarnya? Nyén sabangan. Sané. Eh, Rarung, mana si buku nyai? Men, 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 men. Men, men, jani, kén, terkenal nyai né.